College dani Grison gate dagi changlakpani mana changlakpaduda tanjazana Tomthin su lakpaga mapachanari Tomthin na ngaimo gari sa pagtulongkige adugo punna changminarse Grison na asi haraga Tomthin gari do pagtoramaga Grison gi manakta lai ngasisu driver na thila leira Pabungga kau nadre. Grison Tomthin di yengi kumdi kumakti. Tomthin na tapna. Nangbu gen kara tau ne. Bai, hausi pabungga tau riba sindo. Nang na loy na silaw doy ni. Nang na pamdi tau ning di hai doy na laituk payari. Nang gikuta loy na ta doy ni. Grison tawasada na. Yam gen na sororo. Tomthin Grison gilukham duda kupang na tarai. Grison do Tomthin na adum na ikang hangaw da na tharappa duda. Ay! Minay mo siya! Naay ni! Nadre! Nango na nga wasi din noong da ising hibag at sakman Pabungga imasi ka do. Uadori! Ihari ko, iham na gyan tar ka no. Ay na yung dagila isa. Blood ti ihay galaga la dyan ko. Lahak niya yam nang di ihay galaga. Kaya da na niya di kang driba. Jari to tayo hindi. Yamoy ko ng so. Aikoy hojik lang mga wutog na krum ka na lang dorike. Hojik ti ay iningtam na koy balang bapami. Sida pabung na yate. Wana tayo na ay ngo di yeli. Mahagi tabaki mayog dali pen hai. Pabung na nangloy na tingsamadi na tete na. Mahagi tabak taso nang kra sega may ka hire di. Pabung na nangwanda ka syuaroy. Ay sutong magtugdubadi na tete na. Ay dum chatli. Hoy, tabak singse. Nongmadi aigi kutaloy ni tadaw lay. Adubo ay hawsikti free oy bapami. Ay ngonda kanamtani yataba. Yare, piyandaba do horin sanarse. Nang nalaw-law dana, sang-sang dana, singli nauri ka, loy na ne, tilikas tawag ngang laro yare sila. Grison, pairap Tomthin di nga tan jadu ta, tan kay na, sani na maninglom dagi. Oy, kiyam kuy lagi lakpa. Nasaydiki kau baga tadi ne. Grison du saini du uba duda Tomthin on silaga sugalai. Tomthin Grison gi mong duda nokya tawraga kumi. Tahu dre wari nungari kanda. Saini na lakpadu moyani ki manag yoksilai. Kay kenjang sarake. Grison saini na hanglibadu kumdi laytok lagalay. Tomthin na nokmi. Aikoy di iromba chari, noy di. Nga. Ate yambo, noy gidi. Konjal do kranok taraga harakpa ni. Grison kumning dana. Charate. Kay gino, nang driyo saba. Chaning gabay. Ada, warim ta sase hagi tawba ni. Ay say nang honda. Grison tawasada na. Horin class lawyer ka sase. Asi haraga Tomthin na mo ansila Bai, jang asi, nang si jango. Asi haraga tawasada na jangkri. Saini Tomthin na mo nokfetaw na ansila aga. Aditi ikrisu class na jang asi. Tomthin na. Jango mo, ay miyam ta ngay hukigi. Kanami no ngay duise. Tomthin mong hada na kumi. Orin jang minaraga kangani. Pari. Adudi jangage. Asi haraga pat haraga chatkri. Saini na chakraga Tomthin do getlomda laytok tuni yengi. Laru du jalo. Class matam di oidori thengene. Asi haraga amu getlom ding la handakti khangaw duna nokfe tawre Getlom dagi changla iba langlengi manakta moli laaga. Yam thingi. Langlena gari ngaringida thengdokri. Ngasidi ningthila arojo. Natraga puna lakminadrido. Masa khara nungaiti hai aduna la aroi. Oh. Anidu wari sanadana class da jangkri. Sanahal gari dagi sauna kumlaaga imungda drawing room da changla git phamthai. Matungda priyo sinari mana nakanda leplaga lay.
Sanahal khol khar chaurapna Shija amuktang kauraga sordu chauna holaga lei masu kaubudu tarduna hatu thoklaaga kedubu yaurage atuguna kauridubo Sanahalna Nichanupadi karino college chakhiye Ngangnabu sungayare asuk phattubu angangsibo asi harga kada prap changkhri leima changkhriba mapuroibadi yenglaga priyoda mu onsilaga hangi priyo kaidubu yaurage noigi sarna asuk sawise priyo tapna Madam aikhoina thobalomda paiba thabakto nongyagi mina magi mi thadaraga thabak singdu chuba yaroina haramena adugi khranung khanaba leima ngyak tumina leiraga atudi noi chakhirero ngasigi oinadi thobaldadi chatlaroi atopa thabak singadi chatkani horen pung ani mukta badwaida oh phare adudi noisu ngyak pothanaro oi madam asi harga priyo du thokri leimasu sauduna changkriba mapurebagi manakta lai somdana class loridina class tagi thonara Grisandi class tagi tholapasi talabani mimang tumang khangdana sainina matung queen inaraga yambongana tawada mamanabas amana Grishan thuasilodana Grishana Hoi asi harga thokminare lakminariba mamanabasingdu moimugi chatminagadabasingduga loina chatnakhri Grison get lom the lakpada Tom Tinga moi tholakpadu da thengnari Saini suyawi Sainina Yambo nangi dilake nangi gari du dalakpro Sainina thengnaba khudingi yambung adum kaumandana mamanabasingdusu kaishu haidre hanadi yamna laknarambani adubu hujikti adum kaubaduda kaisubudi haidre noksu noknadre Grishan kumningdana Lagde driver tawraga thile Saini nokfetawraga makon gada noktharaga adidi aisu thile leini atoi bani ngai minarse nangasu sadabu wari yam lei phajanamte sasiba Grishan Saini ki matawduda hainadraduna langlenda onsilaga Langlen haidaine nangi mingdo Langlen Grishan da tatu yenglaga Grishan nokfet ke taksali Tom Thin wakhalda Kurino masini sida mutawisna sida muktaraba asi haraga khawdim lai Grishan su nokmi Ningti di laktraba laktri Kaigino Tom Thin na fatkhum lai masangam de ye Grishan ngakpa saraga masangam deba aingondaga khemdaga haraktene Tom Thin wakhalda haini yam close oibagi tapta number 4 lermoi Grishan makhatar adudi kamai tawuno do amde chatlaga hamuse hauji ekoi hum Tom Thin ngakna mamit ani du sugla Grishan di yengi Langlen sungakna Grishan di yenglaga lei unaba khudingi hui hangdong dongna khatnaraga amana ama sidanabaduna anabang bachaminar sahirakpadudedi magyan dade Grishan monghadana chatlu saiba Langlen tanbruna Langlen na ta yani chase tandi Grishan Tom Thin na mug yenglaga nangdi tanbro Tom Thin na Oi yaudrosu na dum chakera adunane chatse aise nangari su purte adugidi yani ne driver tawraga moida pune chatlese nangna nangi gari da thorga lao aduga Langlen Tom Thin do Grishan na mitu khuchilaga yengle Tom Thin gi miteng duda makhatar aduga Langlen su puna nanga lao aduga aina driver ga lagi Tom Thin do Grishan yenglaga nokmi tawraga mamitu phat kupi moigi wari sing du taramba Sainina adudi aisla ki kaino
Grishanna nang fark tanida kra lamda khuyong leba yum yobada tengkini aduna fark taroidro Saini na mong hadana nang driver tawraga ai thilamo aduwardi adum fark tari kaino Grisandu maga wari saning ning deba gilai thupadu tana ma icha chadre farak phurakpadu tuaga Timba fark tani driver do ningthoi bok thilamaga chatkidoine aduga tomthin ibani amu halaktoine fark tani saini Tenjaduda Grishan lobo lakpa horan do khonglai Grishanna tomthin gari thuduro ko ai driver da haramage pune chatlasilao Mamitu tomthin da suktak yengi mitiyengdu makhon thokna chimban da haidrabasu tomthin wahang ama hanglibani Tomthin su Grishan gi mitiyengdu khangbana nokmi ba mitiyengdu na pakhumpiri Tomthin gi mitiyengdu na pirakpa pakhumduna mamaidu fatlei thoaga prap thokri saini da ne yenglamdana Grishan gari manakta lakna Ep-11 daibo Chaturasibo Mashigi na pibada mase si thingnabada muthomran khanglaroidabane ba minai na pishi Asi haraga lakpada gari manak yore driver da onsilaga Kaka yumda chatringida imanabi ama anabam dhangluse driver da na hoi Asam tawdana ahumdu punna langlena lambi da haraga ningthi oide yore Moigi gari singdu mapanda thanamlaga changlapani Langlena sumangdu da leplaga Ningthi Imau Nupani dudi langlen gi matungda leplaga lei Grishan tomthindi yenglaga tumina Kumai dudino Ang fokum na daba mishida anabang nila isibo Nang nani karahayo ko Natrodi taleba Tomthin thawasadana Aikoy aidi khangdemda Asi haraga paithoklaga leikre Grishanna Puhapi pada mas Pukpada haraudabo Tomthin su pishumda thangalaga Shibada kapningdabo Grishan mamita painging lai Tanjaduda Panthung thoklaaga Langlen isala idana Asi haraga maningda lepliba nupani dudu amuk yenglaga Moisina kana no Langlenna Mama imanaba ngaktani ningthi masangamde haibaduda anabang balakpani khoi Lao kakalo imungda chango Asi haraga pune changminaraga phangmi Langlen leiramuko mama chansu kokthorake ibungo ngihak leiramuko ahumdu pulap ahoy Asi haraga panthui macha kokthop changki Grishan bitleitana tomthin yenglai Tomthin yengsinadaba saduna leithoklaga leirami Grishan tomthin gi matawduda pisumdana mathangalaga mamaida fatlei thorapada langlen tare Grishan langlen ubada nokslai langlen su nokpetawrai Tanjaduda ningthi magi kadagi thoklaga moy ahumna phamliba kaduda ngangdana lai Ningthina Langlen kanagalaki nupani siyaw hesibo Asi haraga fatchang lai Ningthi mamita lakthoklaga